Hnub no peb tuaj mus luaj txiv cuab yib na, fab heev. Ib tug ib qho xwb tsis sib ntsib kiag tsis sib pom kiag fab li fab xwb. Puag pem no, fab li fab. Lub roob fab fab saum no ces puag saud ces muaj qhov tiaj tiaj muaj cov lag zeb, ces lawv hu lub roob uas tam sim no nej pom ntawm no hu ua roob Cuab Paum no. Thaum ub ces cov laus nyob sab nraud, nyob sab nraud no, ces lawv pub tuaj mus dab dees tsis sib tau nyob saum lub roob no. Ces nraum no roob lab khiav tshaj plaws os, ces lawv pub tuaj mus zaum cuab cua saum no ces cov laus hu ua roob Cuab Paum no na. Nyob rau peb zos Poov Muas, xav Pus Nyis, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa na, roob saum no na. Mus kiag saum no nraud ces yog Los Tuam thiab. Tus roob no roob siab tshaj plaws, lab khiav tshaj plaws, lawv thiaj hu lub roob Cuab Paum no. Lub lus tshua zoo mloog tab mas tej niam tej txiv, tej pog tej yawg ib txwm hu ntawd ces peb hu raws lawv xwb os. Yog los tau lam hu ho yog yuav muaj suab muaj npe puag thaum ub thaum los. Ho tej roob hav zoov no zoo tiag tiag. Sab no ces mus kiag cov rooj siab sab nraud kuv yog mus rau sab Los Tsuas lawm, los sab los mus rau Nyab Laj, ces rau sab hav zoov ntau tim no, ntau tim no thiab sab mus rau Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj, Nyab Laj teb. Tam no Nyab Laj, lub roob uas yog nej pom do do hau ntawm no lawv hu roob do hau. Lub roob yog kuv qhuas pom ntsuab ntsuab ntawm no ces lawv hu roob do hau. Ces li no do do tsis muaj nroj muaj ces lawv hu roob do hau. Ces muaj sij hawm mam coj nej mus xyuas cov roob no kom meej tshaj plaws. Ib zaug ntxiv rov qab coj nej los saib roob, lawv hais tias roob Cuab Paum saum no. Yog fab fab xwb, puag saum roob saud ces muaj qhov cog lag zeb tiaj tiaj zoo nkauj, tej plees nkauj nraug tuaj ua si saud, sib tham saud ces lawv hu ua roob Cuab Paum. Ces li no xwb, muaj sij hawm mam los coj nej mus saib tej roob, toj roob hauv pes dua na.